va sòti koumansé. An ka èspéré zòt byen. Nou dè rètou dépi simenn pasé. Byen bonjou, Marie. Byen bonjou pèp Gwadloup, byen bonjou zanfan a péyi-la ki ka, ében, sosé tibren péyi a yo pou yo pé sa pran fòs pou yo wouviré pati, paskè an sav tini onpil ki la, é malgré, ében, éfèktivman, kowona é tout kalité biten, mé yo té ka tyenn a vin vwè fanmi a yo. An ka ba yo fò, é byen bonjou a granman, grapa, an savé, zò ka plenn dè doulè, zò ka plenn osi dè pwoblèm a sargas blodè, dè pwoblèm a pousyè ki ni an syèl-la, mé zò savé, ében, kon zòt menm ka di, ében, tan a yè pa tan a jòdi, é sé vré kè sé avè prékosyon pou nou pi plis viv chak jou. Mé an ka èspéré kè sa ké ay kanmenm pou le mieux. Bonjou a tout moun, on gran bo menm a la bwaré, kon yo ka di, a moun ki ka okipé dè fanmi a yo, ki ka fè sakrifis-lasa, é ki vé pa an pon jan mèt fanmi a yo ni adan EHPAD, ni pon kalité koté, yo ni tan, yo ka fè sa ki fo pou òganizé tan a yo pou yo pé sa. Alò la, an ka di yo vrèman woulo bwavo, paskè an sav kè aktyèlman, tout moun an lakous, n'est-ce pas, Pascal ? Mèsi, ou pé di sa. Tout fòs ki adan nou, nou la, nou la, anfen, sé méyè biten. É pran swen dè fanmi-la, kè sé swa dè piti-la ou dè gran-la. Fò nou fè sa. Byen bonjou, Philippe. Wi, byen bonjou, Marie, byen bonjou, Pascal, épi byen bonjou tout pèp Gwadloup ka goumen. Ah, ni plézi dè vwè'w, Philippe. Menm si ou réfizé bo mwen, an ka konprann lé jès, non, non, non. Ki jan yo ka kriyé sa ? Sé swé an té ka swé. Ah, swé an té ka swé. Ah, wè, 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 an té ka swé. An konprann an té an rèta. Non, talè, pa ni pon pwoblèm. É madanm a'w ? I byen, byen, byen. Dakò. Tout fanmi-la byen ? Wi, wi. Dakò. É wi, ében, sa enpòtan, en, sa enpòtan dè ni fòs. Mwen, an pé pa manti pou zòt, sé jou-lasa, on jan las, afòs kouri, monté, désann, épi, bon, an trapé dé ti pwoblèm, anfen, an pé di pwoblèm, en, an ni dé moun an mwen ki pati, é sa ajouté a doulè-la, é sa ajouté osi a fatig mantal-la. É wi, mé bon, sé lavi tou sa, épi fò nou toujou aprann wouprann bout an nou, sé sa yo ka di. Wi, sé sa menm. É sa ka rivé, é malérèzman, sa ka rivé tout moun, kwa. A on moman oubyen a on dòt, mé fò solid, fò fò. É pèp-lasa sé on pèp ki fò. Wi, paskè ja vwè, ja pasé. Ah, asiré pa pétèt. Pascal, ka nou kay kouté avan nou balansé émisyon-la ? Ében, nou kay kouté on mòso a misyé Ti Malo. Non a'y sé On ti moman. É wi, ében wi, ében wi. Ében, nou pran plézi pou kouté sa. On ti moman pasé, lanmè vin chatouyé men an nou maré. Ti moman vréman, nou dan lenstan prézan. Nou a dou manman. Ti moman rété, kè an mwen balansé. Fin pa chaviré. On ti moman sèlman, é an té ké voudré diré, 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 diré pou létènité. Ti moman plézi, fè mwen rété sézi. Lanmou, mèsi. On ti moman pasé, zétwal vin chatouyé kè an nou maré. On ti moman sèryé ki fè mwen avwé, sé vou mwen enmé. Sé vou mwen enmé. On ti moman sèlman, té ké voudré i diré, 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 diré pou létènité. An té ké voudré i diré, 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 diré pou létènité. É wi, nou dè rètou. Apré mòso a Ti Malo, On ti moman, èvè Philippe Verdol é Marie, é mwen menm, Pascal. An ka èspéré zòt byen, lé pèp, dépi tan nou pa vwè zòt. Nou kontan, ben, ou vin si radyo-la. Zòt té simenn pasé èvè Afwa é Frédéric. An ka èspéré zòt aprésyé moman a spiritualité-la, piske Afwa plis oryanté si spiritualité-la pa rapò a sa nou ka fè èvè Marie. Donk, an ka èspéré zòt aprésyé émisyon-la. É jòdla, nou ké palé dè dòt biten. Wi, nou kay palé dè on pakèt biten, mé Pascal té chèché on mòso kè Ti Malo ka chanté, Pou lé manman. Poukwa pou lé manman ? Paskè an sav kè ni dé manman ki adan dé sitiyasyon trè, trè, trè difisil. É yo ka pasé dé moman difisil avè sé timoun-la, paskè pa ni papa an kaz-la. É sé timoun-la ka konprann kè sé yo ka mennen. É manman ni onlo dousè, onlo lanmou, é ka pasé trè souvan a kapris, sa ké di, paskè yo pa anvi, ében, yo ka santi yo koupab, yo ka santi kè bon, timoun-la ja pa ni papa, fò pa yo fè twòp gòj, etsétéra, etsétéra. É malérèzman, ben, timoun-la ka pran sa kon vyé mès, on vyé labitid, é ka konprann sé ki nonm an kaz-la, é ka pèmèt li dè fè ou dè di nenpòt ki biten. Sé pou lé jenn fi osi, en, sé jenn fi-la osi ni menm réyaksyon-lasa. É an sav kè ni dé manman ki aktyèlman ka pasé dé trè, trè, trè mové moman. É an sav kè an Gwadloup, ni on fè divè anlè sa. É sé vré kè fò nou pansé a dé fanmi ki éfèktivman adan jan dè difikilté konsa andidan péyi Gwadloup, paskè nou adan on sosyété ki ka favorizé le m'as-tu-vu, ki ka favorizé le pa travay, mé ni tout biten, ki ka favorizé tou senpleman la konsomasyon, mé osi ki ka fè an sòt d'antrètyenn tou sa ki pa bon pou moun. Pou lèt imen li menm, sa vé di manjé nenpòt jan, sa vé di palé nenpòt jan, sa vé di zyé a'w pi gran ki vant a'w, kon fanmi an nou té ka di, oubyen vé pann chapo a'w pi ho ki tèt a'w. É si nou pa éfèktivman ni dé moun dè tanzantan, ola nou pé ay palé, dé moun ki pé ban nou on ti koudmen, dé moun ki pé pèmèt nou dè pasé dé kap, ében, défwa, ében, nou ni dé mové lidé ki ka vin an tèt an nou. Alò, an ka pansé kè sé manman-lasa, ében, yo ké rèkonèt yo é yo ké konprann kè sé vré, é an ka patajé sé penn-lasa. Sitou kè mwen, sa rivé mwen dè pasé dé mové moman èvè yonn adan timoun an mwen, donk an sav ka sa yé. É an ka di, fòs é kouraj a tout fanm a péyi Gwadloup ki ka éséyé rèsté doubout vètikal malgré é kont tou, mové travay, mové jijman, etsétéra, etsétéra. Mé an sav kè an péyi Gwadloup, lè ou vwè fanm maré ren a yo solid, ében, yo ka doubout vètikal é yo ka fè tou sa i fo pou yo pé sa vansé. Alò, fòs é kouraj ba yo. Alò, sé nonm-lan ké di pétèt, kòm Philippe akoté an mwen, ké di, sa ka rivé Marie, Marie ka palé dè madanm ni misyé osi, paskè an ja rèmaké kè chak fwa aprézan kè ou ka palé dè madanm, sé misyé-la ka di, a wè, mé nou diskrimine. Alò, non, sé kanmenm on réyalité. Sé kanmenm on réyalité an péyi-la, dè vwè kè ni dé madanm ki adan dé sitiyasyon trè difisil. Èskè ou konnèt dé madanm konsa, Philippe ? Wi, de tout mannyè, mwen ka pansé kè sé éfèktivman on réyalité, épi ou ni rézon di sa, mé ni diféran mannyè pou angajé pou kòz a madanm, é an ka pansé tala kè Madanm Gwadloup Krétyèn, sé on bon mannyè paskè i pa ka mété sé nonm-lan an Gwadloup. An ka di sa paskè an té ni lokazyon ay, sé té an 2005, an 2006, adan, anfen, adan on fowòm sosyal an Matinik, é té ni, donk, dé moun a l'Union des Femmes Martiniquaises. An pa ka chèché a maché an fòsé pèsonn, en. Mé an té ay la osi pou kouté on konférans a yo asi kondisyon spésifik a madanm soufrans spésifik a madanm, jistèman, donk, sé an Matinik sa té ka fèt. É lè an té kay rantré an sal-la, yo di mwen konsa, an pé pa rantré paskè sé on konférans ki rézèvé pou madanm. Paskè si ou vwè nonm ka rantré, lè yo ké vwè nonm, sa ké anpéché yo palé, sa ké fin blésé yo. Mé si nonm-la pa la pou i tann vérité, kijan sa pé chanjé? É an ka sonjé kè sé té on délégasyon dè madanm Gwadloup, an ka oubliyé non, i mò pa ni tèlman lontan. Alò bon, non-la ké viré talè, é ki di yo konsa, nou rèsté fè jé, nou, jan-la nou ka milité an Gwadloup, nou pa ka mété sé nonm-la akoté, é misyé pé pa konprann sa zò ka réponn li. Alò, finalman, yo di mwen, wè, an pé rantré, mété mwen tèl machin, pa... Wè, mé mwen, an ka di konsa, an ka bosé nonm péyi Gwadloup la osi, en, paskè an ka di kè défwa, yo konfwonté a dé réyalité, paskè sé vré kè lè ou ka gadé sosyété-la, jan i fèt dépi nannan, ne serait-ce adan péryòd èsklavajis-la, yo té ka fè dé nonm dé rèpwodiktè, yo pa té ka ba yo wòl a nonm, a pè dè fanmi, a moun rèsponsab. Apré, pita, yo kontinyé fè dè yo dé sòt dè kòk dè baskou, dakò? Donk, yo té ni fanm a dwat, fanm a gòch, san rèsponsabilité, san sèsi, san sèla. Donk, apré sa, pa rapò a jan Fransé té vé éfèktivman kréyé dé divizyon dan la fanmi, yo koumansé di fò ba madanm Gwadloup on stati, paskè i abandoné. Donk, madanm té ka éséyé mèt misyé akoté. Anfèt, sé vré kè nonm Gwadloup osi, nou pé di, adan chèminman, adan sosyété, nou sibi on sèten nonb dè biten. É an ka vwè kè ni dé papa ki ka okipé dé zanfan a yo, èvè, Bondyé, an ka menm jalouz, paskè an ka di sa an ka vwè dé papa fè, an pa té fè'y. Mé adan kanmenm, a gran majorité a péyi Gwadloup, sé vré kè sé lé manman ki ka pran dé rèsponsabilité, ki souvan ka rètwouvé yo, lè ou vwè ni on cassure an koup-la, ka rètwouvé yo èvè sé timoun-la, é an pa sav, en, é sé vré kè sé gason-la ka vin dé moun trè, trè difisil. A pa pas sosyété an nou, sé on sosyété matriyakal, paskè sé sosyété a lòt bò-la ki transfòmé sosyété-la an sosyété matriyakal, mé an ké di Loksidan, mé èvè on X, en. Mé bon, sosyété an nou, sé on sosyété matriyakal, sé madanm-la ki poto mitan. Toutafè, toutafè. Mé pwoblèm-la ki ni la, adan sosyété a ipokrizi-la nou adan'y la, piskè sosyété fransé sé on sosyété ipokrit, yo vé pa palé dè poligami, alò kè yo ka toléré dé métrès, yo vé pa palé dè fanmi konpozé, alò kè éfèktivman, on nonm ka ni twa, kat fwayé, et cetera. É yo, an menm di tan, yo ka kréyé de la pauvreté, non sèlman pauvreté psikolojik, mé yo ka kréyé de la pauvreté matérielle, piskè ka ni dé diférans ki ka afiché ant on madanm mayé, on madanm déwò, é sèsi é sèla. Mé sa, sé dé valè kè sosyété-la ka mèt an plas. Donk, sé vré kè ni onlo biten a di. Mé sa kè nou pé rètyenn, sé kè andidan péyi Gwadloup, dépi madanm maré ren a'y, i ka chayé on lokomotiv si do a'y, é sa, san pwoblèm. Sé pou sa kè an ka di, ében, woulo bravo a tout sé madanm-lasa, é ki fè sosyété Gwadloup é ki fè an sòt, éfèktivman, dè rèpran sans a péyi an nou. Mé non a Gwadloupéyèn-lan an té ka chèché talè-la, ki té di yo konsa, ben, mété yo byen, sé té Jocelyne Loussala Chipotel. Ah, Jocelyne Chipotel. Wi, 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 wi. Dakò. Wi, wi. É an ka kwè, bon, i lésé nou ni kèlkè tan. Ni kèlkè tan. Wi, éfèktivman. É sé on madanm solid é trè angajé osi. Wi, ni dé madanm konsa an péyi an nou. Ében, nou ké voyé on pansé à la mulâtresse Solitude, ba tout sé madanm-lasa, é voyé éfèktivman on bèl fòs é kouraj pou manman mwen, pou manman tout moun, en, ki la, ki vivan toujou. É nou ka di asiré pa pétèt, aché. Plis kè jamè, sé nonm é fanm ki ka fè sosyété, sé nonm é fanm ki ka fè lavi. Wi. J'ai pas de retour. Moi non plus. Pascal. An pa sav ka i pasé, son-la pa ka sòti dè òdinatè-la. Poutan, i té byen branché talè-la. Pou montré zòt ke nou an dirèk. Sé le problème du direct, sé sa yo ka di? Wi, sa sanm. É wi, ben, lè tan ke ou touvé solisyon-la, ében, nou ka kontinyé, nou ka di 4 è mwen 10 minit, asi Radio Tanbou, radyo an nou, radyo a pèp Gwadloup, ansanm nou ka lité, ansanm nou ké gannyé, asiré pa pétèt, é sé vré k'andidan péyi Gwadloup, ni on pakèt lit. Alò, Philippe èvè nou, paskè nou savé ke Philippe, ben, an ké di sé pwofésè an nou si pwoblèm a klòdékòn-la. Mé Philippe adan on asosyasyon, en, é an té ké vé tibren kè i palé nou dè asosyasyon-lasa, ki mannèv moun pé atann ki ka pòté adan asosyasyon-la, Philippe? Ében, sé on asosyasyon, non a'y sé Anvi Santé, donk anviwònman, vi é santé. É nou kréyé an 2013. É nou désidé konsa ke nou kay osi fè dé zaksyon an jistis pou antré an fwa Léta. Bon, prèmyé-la, sé té lépandaj aéryen, an atandan ke nou té fin bouklé dosyé a klòdékòn-la. Donk, i byen pasé. Paskè an ka raplé ke sé twa asosyasyon gwadloupéyèn, en, sé l'AFSA, sé donk Anvi Santé é, bon, ankò, non, twazyèm, sa ki rivé. Donk, twa asosyasyon gwadloupéyèn, sé Amazona, wi, ki désidé ay douvan le tribinal administratif. Apré sa, nou monté o Konsèy Déta é finalman, yo entèdi épandaj aéryen, yo entèdi non sèlman Gwadloup, Matinik, mé toupatou an outremè é toupatou osi an Frans. Ou vé di ke sé dé isidan ke yo pran la dispozisyon pou tout kalité péyi, on piti péyi kon nou la? Pou tout machin, pou tout téritwa fransé, tout téritwa fransé. Ah bon? Wè, wè. Donk, nou fè sé aksyon-la an 2000, nou koumansé an 2013, nou té kréyé, té ni 3 mwa nou té kréyé. Ah! Wi, wi, jenn ti bébé. Sé vré, machin, sé an nou vwè, an nou vwè. An nou vwè. Wè. É apré sa, donk, an 2014, le Conseil d'État ban nou rézon, é 2015 aprézan, donk, an mé 2014, ban nou rézon, an sèptanm, Ségolène Royal, i pran on lwa pou entèdi jistèman lépandaj aéryen. Entèdiksyon-la koumansé o 1é janvyé 2015. Mé ka sa yé ègzaktèman, épandaj-la? Poukwa ou té anvi, sé on anvi ay anmèdé moun ou té ni ou kwa? Non, a pa tèlman pou sa, paskè té ja ka fè nanni nannan, lè sé avyon-la té ka pasé, ében, yo té ka simé, pa ègzanp, anlè sé moun-la ki té ka koupé, ki té ka travay adan sé bannann-la. Pandan yo ka travay, avyon-la ka pasé, é losyoné yo, kwa. Wi, losyoné yo, ki fè ke régilyèman, yo té ka chayé sé moun-la lopital, ka tranblé anlè on sivyè. Bon, donk sa té ka rivé. Mé lè popilasyon-la aprézan, ou ka mété lenj a'w ka sèk. Bon, ében, ou ka anki twouvé on pakèt tras jòn, sé machin ki anlè'y, épi, donk, pèstisid ki anlè'y. É ni onlo moun ki té ni maladi respiratwa, maladi a po, anfen, tout kalité biten. É finalman, bon, nou twouvé ke sa osi, sé té on irjans. É an ka sonjé ke a lépòk, yo té fè on sanblan de konsiltasyon a popilasyon-la, asi on nouvo stratéji a épandaj aéryen. É préfé-la, sé té on préfé, sé té Man Pierrot. Ah, dakò. Sé té on moun Twa-Rivyè. Twa-Rivyè. Alò, lè nou... Famé préfé gwadloupéyen-la, yo té ka vanté tèlman mérit a'y la. Ében, lè nou monté an soupréfèkti, nou ay li tout dosyé-la, nou dékatyé byen, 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 byen. Ében, nou vwè ke i té di yo konsa, yo pé awozé Twa-Rivyè, mé anlè tèl é tèl katyé pa awozé, sé la manman'y té ka rété. Alò, i ka prévwa li, é manfou ba lézòt. Manfou ba lézòt. Vwala. Sé li é manman'y, manfou ba lézòt. Ah, wi. Ah wè. Ében, donk, épandaj-la fin arété é zòt kontinyé. Donk, apré sa, nou kontinyé, nou kontinyé asi klòdékòn. É pou fè aksyon-la aprézan, bon, nou té ja ni, bon, tèknikman, dosyé-la, bon, i té ja paré, mé té ka manké lajan-la, ki fè ke an 2017, désanm 2017, jiska débi févriyé, nou fè on kolèkt, é la, nou trapé lajan-la. Nou té ja an kontak, an lyannaj, épi on bon avoka. É la, nou komansé, épi sa poko fin. Alò, donk, nou ka goumé asi pwoblèm, pa ègzanp, la limite maximale de résidus, paske sa sé on prétèks pou yo pé sa anpwazonné ofisyèlman popilasyon-la. Donk, nou ka goumé pou nou pé sa rivé a on ékivalan zéwo klòdékòn. Donk, mété, mé le plus bas au niveau détectable. Dè ou pa ka détèkté ankò, i bon. La limit-lasa bon. Alò, é apa sa, ni on dòt aksyon ke nou komansé épi... Mé avan ou palé dè dòt aksyon-la, annou, ou palé, ou té ka di konsa ke zò vé rivé a... Wi. Donk, yo ka analizé ke yo pa twouvé ayen adan dlo-la, adan sa nou ka manjé, fò pa ni prézans a klòdékòn. Sétadi ke ni, vwala, sétadi ke ni dé tèknik aprézan ki ka pèmèt vou dè détèkté klòdékòn-la, mé ba, ba, ba. Alò, nou ka di, dépi ou détèkté, pa ba moun manjé. Sé on pwazon. Vwala, vwala. Mé Philippe, alò, nou anlè dosyé a klòdékòn, zò fè on prèmyé jé dè ay bouskilé yo adan la jurisprudence, anfen, tout kalité jiridiksyon ki ni. Prèmyé jé-la, rézilta-la, sé té ki biten, ègzaktèman ? Ka zò té ka swété, prèmyé jé-la, prèmyé konfwontasyon-la ? Prèmyé jé-la, nou té ka swété ke yo abandoné lé limit ki té ka ègzisté. É la, Léta fè on jan, i fè sanblan abandoné. I fè sanblan abandoné. É an réyalité, dènyèman, sé lanné pasé, i anonsé jistèman on modifikasyon a sé limit-la. É i viré senpleman a sa ki té ka ègzisté an 2008, lè yo kréyé. Paske on moman, pa ègzanp, yo té mété limit maksimal de rézidi, 100 mikwogram pou vyann. Yo té mété pou vyann 100 mikwogram. É donk, 100 mikwogram ka fè onlo, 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 paske sa yo té pran kon machin, kon modèl, kon standar, sé té 20 pou légim, 20 pou pwason, tousa, é yo mété 100 pou vyann. Bon, alò, pou lé vyann wouj, é yo té mété 200 pou poulé, é poulé, zè, tousa. É finalman, Léta di, bon, bon, oké, donk, i ka viré a pratikman 20 ou 27. Sétadi ke olyé i pran asi vyann, i kalkilé asi grès-la. Anfen, é finalman, bon, nou ka twouvé nou toujou apéprè aktyèlman a 20 mikwogram otorizé, pratikman adan tout sé aliman-la, grès, plant, ki vyann, ki pwason, tousa, sé 20 mikwogram. Bon. Alò, nou aprézan, nou ka konsidéré ke menm 20 lasa, i ja ka fè twòp, i ja ka fè twòp. É fò nou désann, fò nou désann ankò. Donk sé sa, dézyèm jé-la, zòt ka lansé la. Wi, wi, é ni dé biten ki pa nòmal, en. An jénéral, sé 20, mé lè ou ka gadé, pa ègzanp, lé plant, lé véjéto, ében, yo ka fè on jan dè distenksyon ant plant a éwopéyen é plant a antiyé, lé plant twopikal. Bon, alò, pou ba on ègzanp, si ou ka pran dé pwodui, bon, sik dè bétrav, sik dè kann. Ében, pou lé pwodui, pou le sik dè bétrav, yo ka di, fo pa i dépasé, a lépòk, sé té le seuil de détection, sé té 10 mikwogram. Fo pa i dépasé 10 mikwogram, sinon sé on pwazon. Pou le sik dè kann, i pé rivé jiska 20. Ah bon, dakò. Donk, an ka konprann préfé-la ki té di, ou pé anpwazonné pa la, pa vin pa la. Vwala. Donk, i adan lojik a sistèm-la. Sé sa. Mé an anvi pozé, kijan on moun pé konprann ke yo ka bay pwazon a petite dose, é i fo ke kanmenm i kontinyé di mèsi paske yo ka ba pwazon a petite dose ? Kijan sa posib ? Sé on konba ki konpliké, paske ni dé pwoblèm a entérè ékonomik, mé lè ou ka gadé sa byen, Donk, yo ka priviléjyé lentérè ékonomik a lasanté. Wi, mé sa pa senp, sa pa senp, paske ni dé agrikiltè, dé ti agrikiltè, ében, yo ka di'w ke si ou ka mété limit-la two ba, kon tè a yo ja kontaminé, yo pé jen pé pwodui pwodui-la ki pwòp. Ah, tout à fait. Donk, yo ka di'w, pa ègzanp, ni sa ki yo ja di mwen, mé pa palé twòp dè sa, paske ni yonn ki di mwen, sé té on rèsponsab a on sendika, en, d'agrikiltè, i di mwen konsa, kontaminé ou pa kontaminé, yo bizwen vann pou nouri fanmi a yo. Donk, sé enterè. Bon, donk, ou ka vwè, biten-la konpliké, paske an menm tan, lè ou ka di, wè, ben, bon, OK, nou vé, pa ègzanp, nou vé a zéwo, ében, fo prévwa dé solisyon pou sé agrikiltè-la, pa ègzanp, pé sa manjé, pé sa nouri fanmi a yo osi. Tout à fait, tout à fait. Paske, finalman, Léta ka enstalé nou adan kontradiksyon-lasa. É sa pa fasil. É pou sé péchè-la, sé menm biten osi, sé menm biten osi. É ki fè ke, a on moman, agrikiltè é péchè, lokalman, yo té ka mandé ke sé nòm-la, pa ègzanp, olyé yo rèsté a 20, yo té ka mandé, ében, ke yo ogmanté a 200. Oh là là. A 200. Wi. Bon, mé ou ka vwè, donk, konba-la pa fasil, i pa fasil. É lé zentérè ékonomik ka opozé yo asé souvan o zentérè dè santé, é fo nou twouvé chimen nou adan sa, kwa, sa pa fasil. Alò, èske ou ka pansé ke nou pé pansé adan on péyi kon nou ni, en, Lil o bèl zo, èvè on pwen d'entèwogasyon dèyè bèl zo-la, on péyi ola, ében, ou ka mèt on baton an tè, yo ka di'w i ka fè fwi, et cetera, et cetera. Èske ou ka pansé on péyi konsa, nou pé palé du bio, pa ègzanp, èske sa posib adan on tè a léta-lasa aktyèlman ? Sétadi ke ni on déba anlè sa, jistèman, o ministè de l'Agrikilti, o ministè de la Santé. Èske alèkilé, an Gwadloup é an Matinik, nou ni dwa ni on labèl bio ? É pa rapò a kontaminasyon a sòl-la. É yo poko tranché, yo poko tranché, kwa. Donk, èske, pa ègzanp, ni diféran jan dè labèl bio. É donk, ni sa ki trè kontrényan é ni sa ki mwen kontrényan. É lé labèl bio ki enstalé isidan, ében, yo ka mandé'w lésé tè-a o rèpo pandan apéprè 2 zan, 2 zan, pafwa 3 zan. Yo ka di sé tan, an jénéral, bon, an Ewòp, pou tout sé pèstisid-la foukan. Apré sa, ou ka koumansé planté pou fè bio é yo ka sètifyé'w bio. Mé isidan, yo ka chèché toujou, yo poko twouvé, é selon dé rèchèch ke yo té fè, é ni dé biten a di anlè sa osi, mé klòdékòn-la i ka rété lontan, é pé rété kèlkè syèk an sòl-la. Lè ou lésé tè-la an rèpo 2 zan, é apré sa, ou ka pwodui on biten, ou ka mété on étikèt bio anlè'y. Ka moun-lan ka achté ègzaktèman ? I ka achté bio klòdékoné, sé sa i ka achté. I ka achté pi chè paske i bio. Ou ka vwè ? Alò, mwen ki vé fè on karyè, pa ègzanp, adan lagrikilti, lè an ka tann tousa, an oblijé pozé mwen dé kèsyon. Sétadi ke fo... Alò, ka nou pé planté, sa, an anvi pozé kèsyon-la, ka nou pé planté andidan péyi Gwadloup, paske pwoblèm-la ki ni la, déja, ni on kèsyon ki ka vini souvan, fò ke sa klè, èske tout la Gwadloup kontaminé o klòdékòn ? Non, tout pa kontaminé. Si ou bizwen planté, fo koumansé pa fè dé analiz analiz a sòl-la pou vwè ki léta a sòl-la. É bon, donk, selon léta a sòl-la, ében, ou ké sav ka ou pé planté pou pé rété adan lé nòm aktyèl, sétadi mwen dè 20 mikwogram pa kilo dè matyè frèch. I ka pasé? Alò, donk, fò koumansé pa fè dé zanaliz. Apré sa, fò ké sav si ou pé planté an plen sòl, si fò ou fè hors-sol, si fò ou fè légim rasin, si fò ou fè dé zab, ab frityé, anfen, tout kalité. Mé fò nou réfléchi osi asi dé tèknik dè réjénérasyon a sòl-la. Bon, pa ègzanp, bon, pou pé sa kréyé konpòs a'w voumenm, pou ni finalman on sipò ki sen pou planté andidan sipò-lasa. Swa sipò-la ka twouvé hors-sol, swa aprézan, ou ka fè dé diféran kouch, sa yo ka kriyé dé lazagn anlè sòl-la. É lè plant a'w, ou ka planté adan on épésè ki pwòp, i pa ka touché fon-la ki kontaminé. Donk, ni diféran tèknik. É sa an té vé rajouté osi, sé ke an 2018, yo té fè on gran konférans an Matinik, jistèman, asi konférans d'enfòmasyon asi klòdékòn. É yo endiké, mé tout moun pa suiv sa, paske sa té on biten ki té asé dans, ke yo ka fè, ni twa dirèksyon dè rèchèch, twa pis ke yo twouvé. Swa sa yo kriyé la sékèstrasyon. Donk, lè ou ka mété sèten arjil an sòl-la, arjil-la, i ka kenbé klòdékòn-la, i ka anpéché'y monté. Bon, é donk, i ka kenbé'y la, i ka anpéché'y pati osi an dlo-la, anfen, brèf, sé sa yo ka kriyé la voie de la séquestration. Ni la voie bactérienne, donk, yo twouvé ke ni dé baktéri ki ka kasé molékil-la, é yo ka travay anlè'y. Bon, é ni on dòt vwa, on vwa fiziko-chimik, lè ou ka fè on mélanj a fè é matyè òganik, sa ka kasé biten-la osi, sa ka kasé molékil-la osi. É sa, sa vé di ke, ében, pétèt a kour tèm, yo kay twouvé on mannyè pou dépolyé sé sòl-la. Bon, mé enfòmasyon-lasa, yo pa ka difizé'y anlo. Ki fè ke lé moun, pa ègzanp, ki ka twouvé yo angwasé pa klòdékòn, ében, bon, yo ka kontinyé vann tè, yo ka vann tè, yo ka vann tè, é lé moun ki enfòmé, moun a yo ki enfòmé, yo ka achté. Vwala. É wi, ében, tou sa pou di tou senpleman ke pwoblèm a klòdékòn-la, sa sé on pwoblèm ki pi vas ke sa nou ka kwè. Wi. I pa ka senpleman limité a nou ki ka twouvé nou anpwazonné, mé nou pé di ke pa byé-lasa, yo ka fè an sòt dè déposédé nou karéman, paske ka i ka rivé, sé ke nou pè manjé sa ke nou ka pwodui andidan péyi-la, nou pa sav ka nou ka manjé séryèzman, é nou ka enki éfèktivman vann lé parsèl ke nou ni, oubyen nou pa vé fè travay-lasa ankò, nou pa anvi planté, wè, piske vwala. Alò, ou té ka di ke a pa toupatou an Gwadloup ki polyé. Alò, zòt, èske zòt fè on kartografi, anfen, on kat ki ka di ki koté ki ni plis ou ki ni mwens ou ki koté, ben, ki pa ni ditou? Sétadi ke kat-lasa, bon, yo fè, i ja asé avansé pou Gwadloup é Matinik. Ou ka twouvé, pa ègzanp, lé sit a la DAF, Direction de l'Agriculture et de la Forêt, l'Agriculture, l'Alimentation et de la Forêt. Ou pé menm, ni dé détay komin pa komin, é ou ka vwè ki pati ki kontaminé. Yo poko kartografyé tout, paske on moman, Léta té di sa té ka kouté two chè, fè sé analiz-la, fè dé échantiyon. Alò, yo fè on kartografi, épi sa, épi lajan-la ke yo té vé mété adan. Bon. Donk, kartografi-la, bon, i ka ègzisté, mé nou pé mobilizé nou pou ègzijé ke yo konplété kartografi-lasa. Bon, sé sa nou ka fè osi. Épi bon, fo popilasion-la osi monté o kréno si sa. Alò, ni dé enfòmasion enpòtan osi, pa ègzanp, ki riviè ki kontaminé. Bon. Ah, mwen pa konprann sé té tè sèlman, aprézan sé dlo-la osi. Dlo, anfen, dlo a riviè-la. Ni on arété préfèktoral ki ka bay lis a sé riviè-lasa, sé on arété de 2016, de juiyé 2016, é ka bay komin pa komin sé riviè-la, mé ni tèlman, ni tèlman, ni tèlman. Alò, sa vé di nou pé menm ay pran on ti ben alò. Ah, sé jistan yo, sa, non. Kijan pou èspliké'w sa? Diskou a Léta, diskou a Léta, ében, i kontradiktwa anlè sa. An ka sonjé mwen té adan on réinion a la Chambre d'agriculture é asi klòdékòn, é on moman, an mandé préfé-la, mé ofèt, jistèman, si dlo-la kontaminé, èske nou pé bengné adan? I chèché an sal-la, i di, doktè entèl, est-ce que vous pouvez répondre à la question? Bon, doktè-la di konsa, bon, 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 nòmalman, pou sa pé rann vou malad, fo bwè onlo menm, fo té ké bwè onlo. Donk, ou pé ay bengné, y a pas de problème, ou pé ay bengné. Alò, bon, sa sé sa yo ka di an bouch, sé sa yo ka di an bouch. Mé an 2009, l'ARS té fè on piblikasion é ka di ke pour les sources contaminées. Bon, pa ègzanp, ou sav, ni dé moun, lè yo ka rété koté du Portail, tousala, ou pé fè on kanalizasion, dé moun ki fè sa, sa ka mennen dlo-la dirèkteman a kaz. Vwala. Alò, yo ka di ke, bien antandi, fo pa ou bwè'y, mé de manière générale, l'ARS déconseille fortement, elle interdit les usages domestiques de l'eau. Les usages domestiques de l'eau. Alò, usage domestique, ou ka fè, mé wi, mé sa vé di osi, ni douch ki adan usage domestique. Ni douch ki adan. Sétadi, i ba'w on ti biten, i ba'w on enfòmasion pou dégajé responsabilité a'y, é i ka di ke i ka mandé sé mè-la de enfòmé popilasion-la ke fo pa yo fè pon usage domestique de l'eau polluée. Alò, si ou pé pa douché adan'y a kaz a'w, ou pé pa ay bengné adan'y non pli. Nòmalman, lojikman. Mé, alò, kon yo té mandé sé préfé-la, té ni on arété préfèktoral a sa, a 2006, on biten konsa, on arété préfèktoral ki té ka di ke fo chak mè, fo i mété on signalétik sifizant pou entèdi moun péché an patikilié, péché an patikilié, é mété sa, péché, bwè dlo, tousa, é mété sa douvan sé riviè-la. Mé pon mè an Gwadloup pa mété sa, paske i pa té vé ke komin a'y ni on vié imaj. Bon, alò, ki fè ke apré, lè yo kontinié pran dòt arété préfèktoral, yo pa raplé entèdiksion-lasa ankò. É bon, donk nou ka fonksioné, nou ka fonksioné konsa. Alò, lè zòt ka fè dé demann pou pé sa èspliké sa moun dwètèt fè, sa moun pa dwètèt fè adan tribinal-la, èske tout sé zéléman-lasa, zòt ka fè'y sòti? Èske zòt ka prézanté'y? Nou ka prézanté'y, nou ka prézanté'y. Mé jij-la, i ka maché, i ka réfléchi toujou, paske lè nou ka prézanté on biten, avoka, jistèman, a Léta ka mandé dé machin konplémantè, donk, i ka fè on mémwa, pi tan nou la ka réponn, é sa ka pran tan. Sa ka pran tan. Donk, alò, aktièlman, nou pé di ke dosié a klòdékòn poko paré a bout. An pa sav, an pa sav, an ka èspéré on moman i ké débouché, mé bon, vwala. Nou ka diskité toujou, i ka diskité toujou an tribinal-la. Régilièman, avoka-la ka voyé ban nou, i ka voyé dosié a la pati advès, é i ka mandé nou èske nou ni dé komantè pou pé sa réponn, et cetera. Donk, sa ka fèt konsa. Twazièm jé-la ke asosiasion-la ka fè? Alò, jistèman, nou té prévwa osi, é nou koumansé, sé édé lé patikilié aprézan ki bizwen mandé réparasion. Donk, édé lé partikilié. É sé on biten, sa pa fasil, sa pa fasil, sa pa fasil menm, menm, menm. Donk, ni dé moun ki aksèpté, ni pétèt senk, sis moun, an ka pansé avoka-la ka dwèt ka woulé, épi senk, sis moun. Yo aksèpté prézanté ka yo, sétadi dosié médikal-la é parkou pwofésionèl a yo, tousa, paskè fo fè lien-la, épi pwofésionèl-la é èkspozision o klòdékòn é tousa. É donk, i té koumansé prézanté ka yo lanné pasé, é an té mandé ki tan sa ka bout, di mwen, an prensip, sa kay asé vit, sa kay asé vit, é donk, an ka èspéré, anfen, an ka di, an ka èspéré ke lanné-lasa nou ké ni répons, mé kowona pasé, é ni onlo rèta. Bon, mé an ka èspéré kanmenm ke nou, an fen lanné-la, nou ké ni répons. Donk, aprézan, travay a zòt, sé éfèktivman suiv lé moun ki touvé yo adan sé difikilté-la pa rapòt a sa, é ki mérité ke yo dédomajé yo. É nou ka rann nou kont ke ni onlo moun aprézan ki an soufrans, yo ka soufè, yo ka soufè, mé sé moun-la, yo pa anvi palé dè soufrans a yo. Donk, yo ka soufè tousèl, yo ka pran gaz, yo pa anvi monté tribinal, é sé sa ki rèd, kwa. Èske sé pa on ti honté ke yo ka ni, ou sé senpleman paske yo pa anvi monté tribinal dapré, oubyen paske yo hont dè... Yo hont, yo hont. Si yo hont, sé konsidiré, bon, ou ni on bobo, ou ni on bobo anlè kò a'w, é ou ka kaché'y, ou vé pa moun vwè'y. Vwala, ègzak. Ou vé pa moun vwè'y. Mé sé biten-lasa, sa pé pran, mé onlo, onlo fòm, en. Pa ègzanp, an ka sonjé, an té ay vwè, an té épi madanm an mwen, nou té ay vwè on agrikiltè, sé té Twa-Rivyè. É bon, i té ka palé nou dè èkspéryans a'y a lépòk, sé té èkspéryans, paske i té ka travay adan on santral ki té ka distribiyé klòdékòn, donk i té ka palé nou dè sa. É i té envité nou a kaz a'y. É on moman, an ka mandé'y, bon, èske i ni pwoblèm dè santé? Alò, i di nou konsa, non, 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 kò a'y bon, kò a'y bon. Alò, madanm a'y di, arèsté rakonté bétiz, yo koumansé, machen, swanyé'w pou pwostat a'w. Bon, i pa té anvi di sa. Bon, yo a dé, yo té ni on timoun. É timoun-lan aprézan, i té otis. I té otis. É ni on lyen osi ant pèstisid an jénéral é otism. Mé boug-la pa té anvi palé dè timoun-la. É poutan, tou lé mèkrèdi, fo té mennen yo o sant é tousa. Timoun-la, i té ja ni on ti 16 an, 17 an. É yo té enkyèt paske yo ka vwè ke tifi-la, i pé pa suiv lékòl. Yo menm, yo ja ka koumansé vin vyé. É ka tifi-la ké divini lè yo ké mò, yo menm pa sav, kwa. Mé sé té on pwoblèm. Alò, Philippe, anvi pozé'w kòm kèsyon la aprézan, èske ou pa las anmèdé moun? Ou ay chèché pwoblèm an dépandaj pou pé sa fè moun vwè ke ni pwazon péyi Gwadloup, ou pa kontanté'w dè sa, ou ay chèché on dòt pwazon, é aprézan ou ka mennen moun ay di Léta fransé ranboursé, okipé. Èske ou pa ni lenprésyon, ka ki ka mennen on moun a entérésé a dé pwoblématik ki ka pasé an péyi a'y? Non, mé dépi tou piti, an enmen goumen. Ah. Ou pa fè Sen Jan Bosko, pa aza? An pa fè Sen Jan Bosko. An enmen goumen. An enmen goumen, é bon, é sé on kòz osi. É sé lè an koumansé analizé pwoblèm a klòdékòn ke an rantré anlè on prèmyé angajman, apré sa, on dézyèm angajman. Prèmyé angajman-la, sé antikolonyalizm. Paske an réyalizé ke sé yenki kolonyalis ki té pé fè sa, é sé yo té ka konyé anlè kolonizé, ke nou té éfèktivman dé kolonizé, ni plen biten ka montré sa, ke sa ka ègzisté isidan, é ke sa pa té pé ègzisté an Frans, pa ègzanp, mé pou nou ki sé dé kolonizé, wè, sa ka ègzisté. Sa lojik, sa nòmal, sa sé, wi, vwala, wi, nou pa soufè, soufrans an nou pa ni, pa ni, pa ni. An pa bien konprann sa ou sòti di, sétadi, sé lè ou ka palé dè, ben, sa vé di ke, pa egzanp, sé lé responsab, anfen, lé propriétè térien. Le système. Le système colonial, paske, si ou vlé, sé Léta fransé ki otorizé dot réprézantan isidan menm a ban nou gaz-la, éfektivman, ni on ti nians ki enpòtan. É sa sé té on prèmié angajman. Épi apré sa, ben, sé nésésité a lé réparasion. Ben, sé sa, nésésité a lé réparasion. É paske lè ou ka gadé La Vache folle, Le Sang contaminé, L'Amiante, Le Mediator é tousa, ében, sé Fransé-la, yo monté dé asosiasion é kanmenm, asé rapidman, ében, si lé endemnité ka tonbé, lé réparasion ka tonbé, yo ka kondané Léta, et cetera. Mé nou ka fè pratikman 50 an ke nou konsèné, nou plonjé an konba-lasa dépi sé otorizasion-la. Otorizasion-la, aprézan, sé té an 72. 72, prèmié moun-la ki té siyen otorizasion-la, sé té Chirac. An ka sonjé, an té Guadeloupe Première. Guadeloupe Première, lè yo té ka anonsé le soir, à 7h30, yo ka anonsé ke Chirac sòti mò. An di konsa, mé fò mwen di on ti mo kanmenm asi Chirac. An di Chirac, ében, jisteman, sé té ki té, en, pèmèt. Donk, ki té pèmèt ke yo anpwazonnen nou, anpwazonnen nou. Donk, an pa ka pléré avè Chirac. Pa ni pon régrè dè mò a'y. Non, non, i jis ni chans an pa ba'y dènié kou-la, wi, wi, piske i té kouché, i té mò. Bon, mé donk, sé on dosié ki ka montré jisteman enjistis, enjistis, eksplwatasion, épi sa ka montré osi kijan yo ka éséyé stérilizé popilasion-la, yo ka éséyé tjwé, yo ka éséyé fouté malfòmasion, tousa, tousa adan. É bon, mé i asé lou. É paske i lou, sa difisil pou lajénès pé sa angajé dèyè sa, paske, bon, lè ou ka koumansé réfléchi sa, mé lè an ka gadé, an ni lokazion kontré dé jenn an Matinik. Bon, pami séla yo ka kriyé lé militan anti-klòdékòn, militan ke yo ponyé, yo ponyé sèt, épi yo bizwen jijé yo. Mé yo, aprézan, yo ni on konsians, mé jisteman ki ka anpéché yo twouvé on pè, kwa. Yo pé pa, yo kòlè, kòlè, kòlè. Paske an té ka diskité épi yonn, dé, twa, yo ka di mwen konsa, mé pami nou, nou ni apéprè dan lé 30 an apéprè, dan lé 30 an, ni onlo madanm ki pa ka rivé fè timoun, ni onlo jenn aprézan ki ja ni dé sousi a pwostat, ni onlo, anfen bon, mé é donk, yo kòlè, é yo bizwen ay an magazen a béké-la, mandé béké-la kont, et cetera, et cetera, mé konba-la rèd. É wi, é yo toutafè léjitim adan biten-lasa, é yo ni rézon, paske éfektivman, sé béké-la ki éfektivman anpoché lajan-la, sé yo ki fè an sòt dè gannyé anlè do a pèp Gwadloup, pèp Matinik. Pou pwosè a yo, mwen menm, an té fè on kominiké pou soutyenn yo. Toutafè. Nou osi, o MIR. Alò, an ka rèvin a'w, ou té ka di konsa ke sé fòs é dòz a kolonyalis-la ki fè ke ou pran konsyans an sèten nonb dè biten. É ke a dé rèpriz, angajman a'w té ka, anfen, té motivé. Donk, mé, é madanm a'w adan tousa, on nonm anmèrdan kon'w, ében, mé, kijan i ka fè sipòté tousa? Madanm-la, bon, i ka soutyenn mwen, i ka akonpanyé mwen osi, i ka akonpanyé mwen osi. É bon, an ka twouvé trè, trè solid paske sa osi sé on vi a sakrifis. Sé on vi a sakrifis. Bon, ni onlo biten fo fè atansyon, dè tout fason, sé dé biten ou konnèt osi, en, bon, dépi ou ka angajé, épi si ou ka angajé kont Léta, bon, ni onlo biten. Fo toujou gadé dèyè. Wi, fo toujou gadé dèyè, piske yo aprézan, sé kontwolé yo ka kontwolé, èske, jistèman, ou pa oubliyé tèl biten, ou pa machen, bon, yo fou'w on tap. Non, madanm-la ka suiv mwen, épi si i pa té ka suiv mwen, bon, an ka pansé ke an pa té pé angajé menm jan-la. Piske sa nésésè ke moun-la ki èvè'w la, wi, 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 an ka pansé. Ou ka pansé sa nésésè? Wi, wi, an ka pansé menm, délè menm, sa ka ba'w plis fòs. An ka mandé'y osi, bon, si sa pa ka déranjé'y ke, paske lè ou ka vansé anlè sé biten-lasa, anfèt, sé tout fwayé-la ke ou ka èkspozé. Ou ka èkspozé fwayé-la, é délè menm osi, an té ka prévyenn timoun an mwen osi. Bon, aprézan, bon, yo ja gran, yo ja machen, bon, mé an té ka prévyenn yo, an di si zòt tann tèl biten, bon, vwala, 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 épi fèt atansyon, délè yo ka di mwen yo ni lentansyon ay tèl koté, an ka di yo, mé pa ay la, ay pito lòt koté-la, piske prèmyé koté-la, yo ké baré zòt. Wè. É wi, ében, nou té anvi konnèt tibren misyé Philippe Verdol, paske pwofésè-lasa ka vini, ka èspliké, toutan nou ka tann li, nou ka tann lé konba, ében, sa té nésésè kanmenm dè konnèt moun-lasa. Adan on ti moman, nou ké rantré èvè'y adan, sa fè ke i pran tan. Sé pou di zòt sé on moun ki chastren, i jis fè on liv, en, pou pé sa ankò kontinyé konba-lasa. É on gwo onè é rèspé pou tout militan ki doubout vètikal konsa, ki pétèt malad, é tout sa ki ka kabéché pou péyi Gwadloup. Èskè sa vo fè on chanson? An té tann di sé té pou charanson. An pèstisid lézotorité otorizé itilizé. Ti bitasyon bèt-la té ka dévoré. Voyons donc les hommes, arrêtez fè jé. Sé ki len ki lòt ki rèsponsab? Nou ké dézinyé lé koupab. Si a pa kribiché kakadò, sé bouwo-la vlé antéré nou, san menm pran tan fè on mès pou nou. OCM sinyé kota té fiksé. Bannann sibvansyoné, éwopéyanizé. Konkiransé pa péyi ACP, péyi dola. Yo di nou, nou sé dé priviléjyé, i fè nou pé, nou kay endèmnizé. An atandan, man fou an nou. Si jòdijou, nou tout lòdékoné. Patan yo kalkilé maj a yo, yo di nou pwodui an bannann kalité pou moun dèwò pé sa konsomé. Avè sa, péyi an nou ké dévlopé. Alò planté, planté, planté é òganokloré. Man fou apèn si tè-la gaté. mésyé, Lagwadloup an délala. Kansè pwostat, tout moun ozabwa. Lè rivé pou pozé kèsyon, pran dispozisyon é twouvé an solisyon. Klòdékòn, sé an dram sanitè. Asé fyé, las pran moun pou tèbè. Li lè tan nou, li lè tan nou lala. I ja twòp soufè. Pran prékosyon pou nou pa transmèt li flègèdè. Péyi an nou anpwazoné, nou tout konplis, nou mété'y an danjé. Léta épi lobi béké, agrikiltè é nou menm konsomatè, manké rèspé. Tounen! Misyé Rosan Monza, Klòdékòn. Nou ka wouvin èvè pwofésè Philippe Verdol é Marie si pwoblématik-la a jòdla, pwoblématik a klòdékòn. É wi, asiré pa pétèt, ében, nou anlè Radyo Tanbou, radyo a pèp Gwadloup, ében, plis kè jamè, on radyo a jòdi èvè lidé a dèmen. Nou ka palé dè tou sa ki ka touché péyi-la, davwa tou senpleman, nou savé kè zanfan a péyi Gwadloup, ében, kèlanswa la yo yé, yo vlé wouviré rantré andidan péyi-la, é mèt yo a sèvis a péyi-la. É ni dé moun, ében, ki dépi, ében, lontan, trè, trè lontan, dépi dyab té di gason, yo ka di, ében, transmèt, é yo ka kontinyé transmèt, ni sa ki ja disparèt, mé ki lésé sa ki fo pou kè sa ki la jòdi pé sa pran lawoulèv. Ében, adan tout péyi, ni dé moun kè fò nou palé èvè yo, fò nou éséyé konprann ka yo ka pòté, ka yo ka fè pou péyi-la. Ka salyé misyé Henri Joseph, Hector Poulet, sé moun-lasa. É jòdla nou ka palé avè misyé Verdol, kè zò konnèt, ki toujou ka vin palé dè klòdékòn-la, dè ban nou èsplikasyon, palé nou dè soufrans, dè kijan moun yé. Donk, an té anvi kanmenm kè nou arété tibren a savé, ében, ka ki fè kè i angajé'y andidan péyi Gwadloup, ka ki ba'y anvi dè mété'y a sèvis a pèp Gwadloup, é sitou, èskè i ki vin nan men dé moun, di moun, ében, mi sé sa, ni pwoblèm an péyi-la, ni pwoblèm an péyi-la, é ki fè konsta, èskè i pa ni pon pwopozisyon, kijan i pé fè pou mennen nou a chanjé mès é labitid pou nou pé sa viv byen an péyi an nou, paskè objèktif an nou, sé kè dèmen pi bèl. Alò, Philippe, sé vré kè nou ka konstaté kè éfèktivman kolonyalis, ében, fè tout biten pou dégouté nou, mé malgré sa, ében, nou ka adapté nou é nou ka fè an sòt dè twouvé solisyon. Wi. Sé vré kè kolonyalis ka fè an sòt kè nou mal manjé, nou mal swanyé, timoun an nou chapé, kè vyé moun an nou, nou oubliyé yo, et cetera, dé biten. Mé èskè ou ka pansé kè nou menm an nou, nou pé twouvé dé solisyon pou péyi an nou? Èskè sa posib kè nou pé di dèmen ké pli bèl an péyi-la, an kapab dè fè èvè sa an ni é transfòmé sa an ni? Èskè ou ka pansé sa posib? Wi, wi. An ka pansé sa posib. É si nou ka gadé jistèman kijan kolonyalis-la, kijan i ka aji, ében, konyéla, Ni on katriyèm plan, plan klòdékòn 4 ki an préparasyon. Fò sav ke prèmyé-la, yo prézanté, sé té 2008, 2010. Yo prézanté lapréfèkti, bon, pou lé asosyasyon, laprès, tousa, yo prézanté prèmyé plan-lasa. Bon, mé plan klòdékòn 2, sé té 2011, 2013, é plan klòdékòn 3, 2014, 2020, yo pa jen prézanté'y ni an Gwadloup, ni an Matinik, é sé pou Lagwadloup, é sé pou Lamatinik. É kanta twazyèm plan-la menm, menm sé chèchè-la, kolèg an mwen a linivèsité, yo pa té menm konnèt ka i té adan. É yo mété on lanné é dèmi avan ke plan-lasa, sétadi ke yo fè'y an 2014, é sé a la mwatyé, a la mi 2015, ke yo rann li piblik. Yo pa prézanté isidan, yo rann li piblik, sétadi ke nou anki konprann ke i té asi sit a ministè de la santé, ministè de lagrikilti. Bon, alò, donk, sa ja ka montré ke ni on biten ki pa nòmal. Paske, an jénéral, plan-la, yo ka fè sanblan fè dé konsiltasyon isidan, mé yo ka konstwi plan-la an Frans. Yo ka fè an sòs a yo, é yo pa menm oblijé enfòmé nou. Vwala. Bon, alò, donk, an ka pansé ke sa osi, sé on biten ki kolonyalis, kwa. Bon, moun-la, sé i ki konsèné, mé i pa ni dwa a lapawòl, é i pa ni dwa a sav ka ou ka fè anlè do a'y, ka ou ka fè anlè tèt a'y. Sé pou sa ke, pa ègzanp, ni on pwopozisyon ke an ka fè. An ka pansé ke fò ni on plan nasyonal, fò nou fè dé pwopozisyon ke yo enskri andidan plan-lasa, ében, an ka fè dé pwopozisyon an nivo-lasa osi. Mé fò nou ni osi on plan lokal de lutte contre le chlordécone. Alò, poukwa? On plan lokal ki artikilé épi plan nasyonal-la. Alò, poukwa? Paske lè yo ka fè kon yo ka fè la, sé éli an nou la, aprézan, yo pa enpliké adan ayen. Yo pa enpliké adan ayen. Sé vré ke ni klòdékòn, mé yo pa ni pon rèsponsabilité an plan-lasa. Bon, de sòt ke si ou vwè yo té pou fè on plan réjyonal, yo té ké sanblé, yo té ké réfléchi, yo té ké oblijé prézanté dé rézilta, rann kont, et cetera, et cetera. É sé té ké on bon biten pou enpliké jistèman sé éli-la. Alò, si nou ka palé de plan lokal, lokal Gwadloup, lokal Matinik, bon, donk, an fè diféran pwopozisyon. An ké sité dé ou twa, dé ou twa. Bon, pa ègzanp, kèsyon a lé dozaj sangen a klòdékòn. Bon, nòmalman, sa té ké bon ke yo sibvansyoné dé dozaj sangen. Pou mwen menm, sé sibvansyoné apéprè 10 000 a 20 000 dozaj sangen de klòdékòn. Fò yo té ké ranfòsé kapasité a laboratwa téritoryal d'analiz de Matinik. Mé an Gwadloup, aprézan, pwoblématik-la diféran. Paske an 2007, lè gouvènman-la pwopozé Gwadloup de monté jistèman on laboratwa départemantal d'analiz, donk, kon té di lòt fwa-la, Gillot té rèfizé. Gillot té prézidan konsèy départemantal, konsèy jénéral, i rèfizé. É Gillot di konsa ke ja ni Lenstiti Pastè ki ka tounen, si nou ka kréyé on laboratwa, sa ké mété Lenstiti Pastè an difikilté, donk, pa fè sa. É Léta té di a lépòk, oké, nou pa ka fè'y, nou ké ranfòsé Lenstiti Pastè. Mé sa ki enpòtan dè konprann osi, sé kè an 2016 apéprè, ni on misyon ki sòti Paris, au siège de l'Institut Pasteur. Yo vin vizité Institut Pasteur a Gwadloup é yo vin fè on odit é yo konstaté kè tout lé zanaliz klòdékòn, sa té ka kouté two chè. É yo mandé l'Institut Pasteur a Gwadloup dè arèsté fè sa é rèsté 2 zan san fè pon analiz dè klòdékòn. Bon, alò, donk, ki fè kè té ni lajan a Léta, lajan piblik, kè yo té ba, yo té sibvansyoné, i té fè envèstisman é tou sa, mé yo té fouté pa mal, yo di konsa, sa pa asé rantab, yo ka tjwé sa, yo tjwé sa. Jistèman, yo té pou rèpran tout sé analiz-la, yo té koumansé rèpran an désanm, mé an pa sav si épi kowona aprézan, yo ka kontinyé toujou ou pa. Pétèt kè yo arèsté osi. Donk, nòmalman, sa pa té ké rivé si sé té on laboratwa dépatmantal ki té ka ègzisté. É nou bizwen on laboratwa piblik dépatmantal ki ka fè sé analiz-lasa. Donk, sèlon vou, pwopozisyon vou ka fè, sé kè obligatwaman kè moun analizé, kè yo fè analiz si moun é si latè-la osi. Asi tè, asi dlo, asi pwason, vyann, asi légim, fwi, tou sa. Ou ka pansé kè fò sa obligatwa? Wi, paskè kon nou adan on polisyon ki jénéralizé, nou bizwen tout sé biten-lasa. Mé an menm tan, fò nou trè, trè, trè véyatif. Paskè laboratwa-lasa, yo kréyé'y an Matinik. Matinik, i ka éséyé, i ka éséyé. Mé si ja ni'y an Matinik, yo ké di kè nou tou pré, tou pré, fò nou fè'y épi tou pa la. Ében, sé sa yo ka di, sé sa yo ka di an Matinik, yo ka di pa fè'y an Gwadloup, pa fè'y, pa fè'y, piskè nou ja ni yonn. Pa fè'y. Mé an menm tan, la Matinik adan difikilté, paskè tout sé òganizm-la, bon, é sé dé zantrépriz osi, yo ka di, analiz a Lafrans mwen chè, i pi pèfòman, i pi entérésan, é yo ka soté laboratwa téritoryal a Matinik, trè souvan, é yo ka fè'y an Frans. Donk, Léta, ou ka vwè, pou mélé'w, i pé di'w konsa, oké, nou pa ka kréyé laboratwa an Gwadloup, é donk sé sa ki fèt, nou pa ka kréyé laboratwa dépatmantal, é nou vwè èkspéryans a Lagwadloup, kijan Lagwadloup fè gè-la, épi l'Institut Pasteur, oubyen yo ka di, nou ka kréyé yonn, sé sa yo fè an Matinik, mé laboratwa-la la, é la Chambre d'agriculture, tou sa, yo ka janbé sa, vwala, la direction de l'agriculture ka janbé sa, tou sa, et cetera, kwa. É laboratwa-la, i an difikilté. Alò, ou té ka di konsa, donk, pwopozisyon a'w, sé kè éfèktivman, ou ka pansé kè fò ni on laboratwa isidan, é kè, mé kijan nou pé fè pou oblijé yo fè'y? Èskè ni on biten kè ou ja mèt an tèt a'w, ou ka pansé kè ni on konba, ni on biten ki sa pé mennen? Sé sèl biten, sé aksyon asi lé zéli, épi konsyans a popilasyon-la menm, kwa. Mé fò i ni konsyans kè i bizwen sé analiz-la, é pa ègzanp, mé ka sa ki chanjé an vi a'y, éfèktivman, dè ni on laboratwa, oubyen dè ni lé zanaliz? Nou ja sav, nou, bon, pa ègzanp, mwen, an sav kè, apré tou sa an tann zòt di, kè 70 arivé la monté, kè an klòdékoné. Donk, èskè sa nésésè? Ki nésésité kè sa ni kè an sav dégré-la ou? Ében, pa ègzanp, ni dé moun, lè yo bizwen konnèt konbyen yo ni andidan kò a yo, o dépa, yo té oblijé monté Matinik paskè lé prèmyé dozaj an 2018, yo koumansé an Matinik. É yo pa té ka fèt isidan. Isidan, sé an févriyé 2019 kè ni on laboratwa ki di i pé fè'y. I pé fè'y, mé demann-la pa tèlman enpòtan, wè, i pa tèlman suiv. Mé si sa pa té ka fèt, ou té ké oblijé monté an Frans. Mé an ka di kè ni mwayen aprézan anvizajé dé zaksyon an réparasyon si ou konnèt dozaj-la ki ni an kò a'w, é si ou ka twouvé on pwofésyonèl ki ka konfirmé, pa dozaj-la, mé lyen-la ki ni ant èkspozisyon, ant dozaj-la é on tèl ou tèl maladi ou risk dè maladi an kò a'w. Sétadi kè épi sa, ou ni on baz pou monté tribinal. Donk, sa konpréyansib kè yo pa présé dè bay pon laboratwa, paskè éfèktivman, ou pé fè sa. Vwala. Sé on apèl ou ka lansé ? Wi, sétadi kè sé on aks osi, sé on aks osi, sé on aks dè konba, ni onlo, en, ni onlo. Bon. Mé jòdi jou, kijan pou fè si, pa ègzanp, mwen, an kay dan laboratwa, é si an pé di, bon, ben, an vé vérifyé ki to a klòdékòn an mwen ? Kijan fò ou fè, ou pa menm bizwen on prèskripsyon médikal, ou ka mandé, ou ka kontakté laboratwa-la, é ou ka mandé analiz-la, épi analiz-la, épi vwala, yo ka fè analiz-la ba'w, en. É jòdi jou, ès ou sav ou pa ni jistifikasyon a bay. A bay, dakò, dakò. É jòdi jou, ou sav konbyen sa ka kouté ? Sé ant 80 é 140 éwo. Sé pétèt sa ki ka fè kè pa ni anlo demann. Pétèt, pétèt, mé an désanm, yo désidé kè, ében, yo kay sibvansyoné on pati a sé analiz-lasa. Bon, mé an pa sav si yo mété sa an plas épi kowona. Paskè aprézan, Léta ké di, ében, i pa ni lajan ankò, kwa. I pa ni onlo lajan. Wi, fò ou éséyé palé byen anfas a mikwo-la, paskè dé moman, sa ka koupé. OK. Donk, sa ni on entérè estratéjik ki enpòtan, kèsyon a laboratwa-lasa. Bon, alò, otrèman, Apa laboratwa-la, ki dòt pwopozisyon kè ou ka fè ? Pa ègzanp, pwopozisyon konkrèt a kotidyen a moun, èskè ou ja réfléchi si sa ? Alò, sa ka dépann dè sa ou ka kriyé pwopozisyon konkrèt, konkrèt. Bon, alò, ni yonn ki ka konsèné, pa ègzanp, lé andikap, an ka gadé an ki katégori an mété sa. Bon, alò, ni onlo kontwòl pou fè. Si nou ka pran o dépa, sétadi a la nésans. Bon, alò, ni on òmòn aprézan, donk nou té palé sa lòt fwa-la, sé lòmòn TSH, tiréo-stimuline. É lè ou vwè òmòn-lasa, jistèman, pa ni asé, jistèman, an kò a timoun-la, sa pé dévlopé sa yo ka kriyé le crétinisme. Donk, timoun-la, anfèt, i pé vin kèbè. I a baba, i a baba. Bon, alò, donk, si yo ka di kè klòdékòn-la pa ka fè sé timoun-la pèd fakilté entélèktyèl a'y. Kon yo ka suiv òmòn-lasa, sé pibliyé on rapò é pibliyé on étid é vwè aprézan, èskè nou ka twouvé nou dan la mwayèn nasyonal ou pa ? Kijan nou ka sitiyé nou an Gwadloup ? Bon, tout lé pwoblèm dè andikap, èskè nou dan la mwayèn, nou pa dan la mwayèn ou pa ? Wi, mé yo pé di kè yo pé ni on to élvé dè moun a baba a kaz a yo, pa ègzanp, mé kòm yo pa ni klòdékòn a kaz a yo, kijan fè la konparézon dè sa, paskè i té ké fo kè ni dé péyi klòdékoné, é la yo ka fè lé konparézon. Wi, sétadi, mé kijan sa fézab ? Non, non, oubyen ou pé konstaté, pa ègzanp, kè ou ni plis timoun ki pé dévlopé on fòm dè krétinism, sa yo ka kriyé krétinism. Apré sa, ou ka chèché si ni on rèlasyon épi klòdékòn ou pa. Mé dè tout fason, si ou ni plis timoun, on to dè timoun ki ni plis a baba adan'y, bon, sé jan on pwoblèm pou ou. É dè fason, fò ou chèché, fò ou twouvé kòz-la osi. Bon, alò, donk, pwopozisyon-an, sé té kè yo tèsté sa. Wi, yo tèsté le crétinisme. Alò, wi, alò, ni dé zétid osi ki entérésan, sé vwè kijan lé fontèn a dlo, maché-lasa, kijan i évolyé. Bon, paskè an moman, ni timoun an mwen ki machin, ki mandé mwen, bon, yo pa isidan, mé yo mandé mwen, mé èskè zò ka bwè dlo wobiné toujou? Bon, nou di, wi, wobiné-la, nou ka ouvè wobiné-la, ka bwè dlo. Yo di kon sa, wè, mé pétèt kanmenm fò zò arété bwè dlo-lasa, épi fò, machin, achté on fontèn. Alò, an téléfoné dé twa ou kat, machin, dé moun ka vann fontèn. Yo té an ripti. Tout an ripti, an ripti pou plizyè mwa. Pou plizyè mwa. É ni yonn ki di mwen aprézan kè kon i té ka dépann dè, bon, an pé ké nonmen non a-y, bon, dè tout fason, ni dé gran pwodiktè isidan, mé i té ka dépann dè yonn, é boug-la té ka, antrepriz-lasa té ka ba-y difikilté pou gadé monopòl-la. Li aprézan, i ka achté dlo a-y an Itali. I ka achté dlo a-y, sé bonbòn-la la. Donk, yo ka sòti an Itali. É i pasé dè 7 éwo é dèmi, bonbòn-la kè i té ka achté a 11 éwo, é boug-la té ni on gran souri, é rantab toujou. Sétadi kè demann-la enpòtan, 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 moun ka achté, moun ka fouté fontèn a kaz a yo, tousa. Donk, mé sé lakrent. Sé lakrent. Sé lakrent. Sé lakrent ki ka fè yo ka fè sa. Wi. Mé èskè, bon, ni osi pwoblèm a koupi dlo an pèmanans la osi, ki ka jwé osi, en, paskè pou mwen, dè koté an nou, sé paskè té ni tibwen twòp koupi dlo. Mé èskè sa pa ka frajilizé? Èskè sé on bon biten dè palé dè sa? Èskè, bon, ben, nou tout ké di konsa, bon, ben, sé konsa lavi ja yé, nou pé pé chanjé ayen, annou lésé woulé? Èskè nou pé rantré adan lojik-lasa afòs? Sétadi, annou lésé woulé, nou ka lésé woulé, nou ka achté fontèn oubyen nou pa ka achté fontèn? Lésé woulé an ki sans? Ében, lésé woulé, ében, bon, ében, yo vé pa lésé nou fè laboratwa, yo vé pa lésé nou posédé tè nou, yo vé pa sesi, yo vé pa sela, pa rapò a tèlman, nou ka vwè tèlman pwoblèm douvan nou, ében, nou ka di, ében, nou pa réyaji, ében, nou ka bwè, manjé, nenpòt jan nou vwè. Wi, mé an moman-lasa osi, fò nou pran tout sé konsékans-la ka épi, en. Sétadi kè sé konsékans, sé, pa ègzanp, ou ka fè timoun, timoun-la ka sòti an travè, i ka sòti nenpòt ki jan, en. Paskè nou palé dè ABABA talè-la, mé ni diféran malfòmasyon osi. É ni vrèman dé sitiyasyon ki trajik, kwa. Vrèman dé sitiyasyon ki trajik. Alò, nou kay vin, nou kay kouté on ti mòso mizik, Pascal, épi nou kay vin anlè liv-la ki misyé, an té kay di Henri Joseph, mé sé menm moun-la nou ké di. Verdol. Misyé Verdol, Philippe Verdol, mèt déwò, é nou ké mandé, ében, ka ki mennen-y éfèktivman a ékri liv-lasa. Sa ou simé nou pé ké las rékòlté. Maladi gaté vayan. Nou té gintan pwofité érèzman. Lanmou an nou té byen anchouké. Malgré lédikasyon fè pousé épi dité. Mwen pé ké oubliyé twa wòch-la, twa wòch a kriyé Tibéla. Mwen pé ké arété livé bwa, mwen ké la Tibéla. La vwè mwen lévé, souvan vwè manman dan lanmèdman. Menm si pa té tini manjé, malérèz-la té ka chanté. Menm si i té anmèdé, i té ka montré dan lagété. Sé koté'y mwen pran, ki fè si mwen bandé konsa. Sé sans a'y mwen ni, ki fè si mwen awké konsa. Sé lanmou. Mwen pé ké oubliyé twa wòch-la, twa wòch a fouyé difé-la. Mwen pé ké arété limé bwa, mwen enmé lafimé-la. Manman vwè mizè i soufè, té vwè mwen grandi. I mennen mwen an tout bòdé, an tout léwòz, sé sa i té ka santi. Nou pasé pa-si pa-la an tout gwo ka, é sé té travay-la. Manman pran lanmen, alèkilé sé ou menm ki défen. Manman, fò ou té la pou té vwè travay-la ou fè la. Manman ka manké'w pou té kouté son a tanbou-la. Manman. Mwen pé ké oubliyé twa wòch-la, twa wòch a fouyé difé-la. Mwen pé ké arété limé bwa, mwen enmé lafimé-la. Onlo moun té ka di, la dé timoun nou té ti kannari. Nou pa mété yo a lékwi, tini on jou nou té ké grandi. Tout biten chanjé, lavi menm chaviré. A moman-lasa, mwen ka chonjé vyé nègrès-la. Wi, a moman-lasa, mwen ka chonjé manman mwen Mina, Bondyé. Mwen pé ké oubliyé twa wòch-la, twa wòch a fouyé difé-la. Mwen pé ké arété limé bwa, mwen enmé lafimé-la. Lavwa ou ka souvè, karès a manman sa sansasyonèl. Douvan Létènèl, amou matènèl sé sa ki pi bèl. Ou dan lanmèdman, ou gadé manman, kè a'w ja kontan. Ou adan difikilté, sé manman ou chonjé, kò a'w ja kalmé. Manman, mwen enmé'w, an ka nonmen non a'w paskè an ka chonjé'w. Tou sa ou té ka di mwen, an pa té ka kouté, mwen ka règrété, manman. Mwen pé ké oubliyé twa wòch-la, twa wòch a fouyé difé-la. Mwen pé ké arété limé bwa, mwen enmé lafimé-la. Manman, ou té ni rézon, pawòl a'w té bon, sé mwen ki té kouyon. Byenkè mwen té piti, an pa té pé sézi tou sa ou té ka di. Jòdi jou mwen grandi, mwen ka réfléchi, kò mwen ka frémi. Sé mwen ki an mansonj, ou sav byen sé ou ki an vérité. Douvan mwen fwajil, pawòl a'w pli fò ki lévanjil, manman. Mwen pé ké oubliyé twa wòch-la, twa wòch a fouyé difé-la. Mwen pé ké arété limé bwa, mwen enmé lafimé-la. An ka chonjé ou té nwè, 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 kout, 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 mé ou té gèm, gèm, gèm. Ou toujou té ka di mwen, pa goumé, fò chaché rèspé. Manman, ou savé, si mwen twouvé, an pé ké rèfizé. Fò pa oubliyé, sé vou byen ki ban mwen ras. Manman, fò pa oubliyé, ou savé byen sé ou ki manman mwen, Hermina. Mwen pé ké oubliyé twa wòch-la, twa wòch a fouyé difé-la. Mwen pé ké arété limé bwa, mwen enmé lafimé-la. Mwen té ka sizé, ka gadé manman té ka kuit manjé. Twa wòch a fouyé difé-la, sé asi sa manman té ka konté. Pandan mwen ka chayé bwa, malérèz-la ka kalé pòyò-la. Difé-la limé, lafimé ka monté. Lafimé ka monté, i ka brilé zyé a malérèz-la. La vwè manjé-la té kuit, i té ka di nou pitit vit manjé. Pandan nou ka manjé, i ka soupiré à la volonté de Dieu. Mwen pé ké oubliyé twa wòch-la, twa wòch a fouyé difé-la. Mwen pé ké arété limé bwa, mwen enmé lafimé-la. Mwen ka vwè tini on pati, yo ni manman, yo ka ba. Bon, ben, an voyé on ti omaj o manman èvè Ti Céleste. Sé té pou soulajé kè a zòt paskè sijé-la rèd jòdi-la. É wi, émisyon Sankofa, sé Radyo Tanbou, Sankofa, kè lèmi ou mété an plas, ében, sa vé di viré dèyè pou nou pé sa gadé douvan, pou nou pé sa fè kè dèmen pli bèl. Alò, sé pou sa kè nou ka rèvin anlè dé biten kè zòt ja pétèt tann, mé nou ka palé dè an mannyè an nou, nou ka abòdé an mannyè an nou, pou nou pé sa fè moun pé sa kabéché tibren pi plis. Jòdla, ében, nou palé èvè misyé, anfen, nou ka kontinyé palé ankò kèlkè minit èvè misyé Verdol, Philippe Verdol, é asiré pa pétèt nou ka aprann, en, é sa vé pa di lèfèt dè palé dè pwoblématik a klòdékòn adan sòl an nou. Sa vé pa di ke sé pou nou arèsté manjé sa nou ka pwodui an péyi-la, mé sé dè gadé ka nou ka manjé, kijan nou ka manjé'y, ki koté nou ka achté'y andidan péyi-la, épi nou savé ke sé agrikiltè nou la ka pòté bon mannèv pou yo pé sa fè an sòt, ében, dè ban nou manjé le pli sènman posib, é nou ka ankourajé yo a kontinyé sa. Alò, fò savé osi ke ni onlo pwodui ki ka vin dè péyi déwò, ke zò pé twouvé adan tout sé kalité grann sirfas a sé mésyé-la, ében, sa vé pa di ke yo pi sen ki tan nou, pa ditou. É malérèzman, é érèzman pou nou, ében, asiré pa pétèt, nou sav, ében, déchifré, menm si étikèt-la ka ékri labèl bio asi'y, nou sav déchifré é konprann ke manti a moun. Défwa, ou ka vwè, ou ka achté on pwodui, i ka rèsté 2 jou, i ja ka pouri. Nenpòt jan ou ka santi, oubyen ou ka kuit on manjé, ében, ou pé pa manjé lèswa. Donk, tou sa ka montré byen ke pwodui toubònman simé toupatou. Mé fò nou rèpran bon mès é bon labitid é fè an sòt, ében, dè kouté, ében, lé diféran enfòmasyon ke moun ki ka fè wouchach an péyi Gwadloup ka ban nou é ka di nou kijan pou nou bwè é manjé an péyi an nou. An ka salyé kanmarad a KBM, en, ki ka pòté bon mannèv pa isi Sentwòz osi. Marie-Laure, ében, an ka salyé, paskè an ka vwè, ében, tout éfò yo ka fè. Alò, mwen té ka di, Philippe, apati dè dèmen, an kay achté, ében, tè adan saché, mwen mèt adan pòt a flè, é konsa ké planté manjé an mwen. Ka ou ka pansé dè sa? Wi, wi, ou pé fè, mé fò ou véyatif kanmenm, paskè lè an té ka pasé Jardiland, sé té an janvyé, an vwè ke... Gadé, en, Philippe, gadé sa, en, Pascal, i kay anonsé mwen on bon nouvèl ankò. Wi, wi, wi. Sé té an janvyé. É an vwè ke yo té ni an pwomosyon dé sak tè véjétal. Mé dé tè véjétal ki té ka sòti Matinik. An plis, tou la, mil sè. É wi, é sosyété-lasa, aprézan, sé sosyété Oldex, an ka oubliyé. Sa pa grav. Bon, sosyété Oldex. Sé on sosyété di François Martinique. É sé tou sa, tè-lasa, tè a zòn-lasa kontaminé. É kèsyon-la an ka pozé mwen, mé ki garanti nou ni ke tè-la ke i ka pran, i ka fouré adan sé sak-la, i ka èkspòté an Gwadloup, a pa tè ki klòdékoné, jistèman. É il se trouve que lè an pasé, sé sak-lasa, yo tout té an pwomosyon. Donk, yo pa kouté chè, achté yo, pran yo, é fouyé an jaden a'w apré. Bon. Bon, sé sa, ou vwè, an éséyé chèché on mannyè pou di ke an ka fè on chap pa la. Wi. Ében, on fwa dè plis, i ka di mwen fò mwen rèsté véyatif é fò pa ou kwè ke paskè tè-la ékri véjétal, mwen konprann lèfèt i ékri véjétal, biten asi, ke sé on bon tè, mwen té ja patan pou ay fè léti adan. Paskè pa ni ayen ki maké anlè'y, zéwo klòdékòn, sa pa maké. Donk, sa vé di ke... É sé on biten ki posib, sé ke, pa ègzanp, on moun ki bizwen fè on lotisman, ében, i ka ka vann tè-la. I ka vann tè-la. É tè-la byen klòdékoné. Wi, vwala. Oubyen, si i sav ke tè-la klòdékoné, si i sav ke tè-la klòdékoné, i ka péyé on moun pou débarasé-y dè tè-la. É tè-lasa, aprézan, yo ka pran, yo ka fouré an sak, é yo ka èkspòté. Yo ka fè dé lajan, sétadi yo pa péyé ayen, é vou aprézan, yo ka vann li ba'w. Donk, sé dé biten a vérifyé. É sé anòmal ke, pa ègzanp, yo pa ka ba sé konsomatè-la, an Gwadloup, la sètitid ke sé dé tè ki pa kontaminé. Sinon, ou ka fè jaden a'w, ou ka chèché pwoblèm, en, ou ka achté pwoblèm. Sé sa. Ay, Bondyé, sé pa posib. Alò, pa ni pon chap, en. Pa ni chap. Donk, sé rèsté véyatif é pran prékosyon é gadé sitou alantou an nou menm. Alò, wi. Alò, donk, an ka bay dé pwopozisyon. Solisyon-la, sé fè konpòs a'w vou menm. Wi, osi. Pou anrichi tè a'w, épi sé tout. Osi, osi, wi. Wi, wi. Alò, an ka bay dé pwopozisyon, bon, yo pa fòséman òdoné. Pa ègzanp, fò yo té ké vérifyé lé pibèté prékòs, kijan sa ka dévlopé an péyi-la, èskè kay ni de plis an plis, oubyen ki zòn sa ka touché, bon, sa ka touché sé tifi-la, sitou, ki éfè, kijan sa ka touché sé gason-la osi. Bon, alò. pétèt ke fo èspliké moun, anfen, di moun ka ki an pibèté prékòs, a ki laj sa ka koumansé? Ében, si i prékòs, i ka koumansé gran bonè. Nòmalman, la puberté, i pé déklanché aka on tifi adan lé 9 an, 10 an apéprè. Bon, é sa ka, si ou vlé, sé lé sign èkstèryè ki ka manifèsté, sétadi ke sé tété-la ka koumansé pousé, é si fi-la koumansé ni pwèl, é i ka koumansé ni règ a'y osi. I ka koumansé ni règ a'y osi. Mé an ka raplé ke an òktòb 2017, aprézan, an té òganizé on konférans jistèman asi pwoblèm a la pibèté prékòs, é té ni dé médsen ke mwen té envité pou palé di sa, piske mwen menm pa médsen, é té ni on médsen Gozyé, ki sé on pédyat, é di konsa ke an kliyantèl a'y, i ka ni dé timoun, dé tifi ki pibè de pli an pli bonè, ki de pli an pli prékòs. An mandé a pati de ki laj yo ka rantré an pibèté, i di mwen 2 zan é dèmi. Pi jenn-la, sé 2 zan é dèmi. Donk, lè ou ni on timoun ki ja réglé a 2 zan é dèmi, pou èspliké, fè atansyon, en, mé sé on jan konpliké, sé on jan konpliké. Donk, bon, sa ka pozé dé pwoblèm familial, sosyal, et cetera. Donk, ou ékri, Philippe, on liv, é adan liv-la, nou pé twouvé dé zègzanp de sa ou ka pwopozé pou nou pé sa fè dé révandikasyon. Paske sé sirtou sa, en. Wi, wi, liv-la ni on gran tit, en, sé Le chlordécone aux Antilles françaises, politique publique de gestion de la crise pour une décolonisation et une co-construction. Co-construction, donk, fò nou fè jistèman lé plan ansanm é pa lésé Léta fè tousèl, anlè tèt an nou. Mé bon, alò, donk, fò nou té kréyé on maché réjyonal, on maché d'intérêt régional. Donk, pétèt yonn pou la Bastè, yonn pou la Granntè. La, sé moun-la sèten ke lé moun ki ka vin vann la, yo ja kontwolé é ou pé ni konfyans. Donk, sé agrikiltè-la ki ka vin la, sé agrikiltè ki planté adan dé bon kondisyon. Bon, donk, sé té ké... Donk, sa ka garanti manjé an nou é santé an nou. Wi, wi. Épi, nou té pé osi mandé on labèl zéro chlordécone. Bon, yo fè sa Matinik, épi le parc naturel. Donk, on labèl zéro chlordécone pou, la osi, ba moun on garanti ke sa yo ka manjé adan bon léta. É on dènyé mézi ke man ka endiké, anfèt, pou an distengé lé pwopozisyon o plan nasyonal, pou le plan national, é lé pwopozisyon pou le plan chlordécone réjyonal. Piske an ka pwopozé on plan chlordécone réjyonal pou enpliké, pou fè éli an nou réfléchi tibwen, travay tibwen. Alò, ni 109 pwopozisyon o nivo nasyonal é 34 o nivo lokal. Bon, alò, pa ègzanp, on dènyé pwopozisyon ke an ka fè konsènan le plan lokal, sé òganizé dé zéchanj d'èkspéryans avèk Kiba, notaman sur l'agrikilti byolojik. Paske Kiba ni vréman on bèl èkspéryans dan lé zanné 90. Lè ou vwè jistèman le blok kominis, bon, kasé, ében, i pa té pé enpòté pwodui chimik ankò pou lagrikilti, pèstisid, èbisid, tousa. É finalman, de fòs, i pasé dan le bio, é aprézan, an bio, i ni dé rannman ki pi fò, lontan pi fò, ki avan, an agrikilti, bon, konvansyonèl, kwa. Bon, donk, i ni on èkspéryans ki trè, trè, trè entérésan. É nou té pé jistèman fè dé zéchanj épi ki byen. É dayè, asi entènèt, YouTube, tousa, ou ka twouvé dé dokimantè trè entérésan asi lagrikilti byolojik a Kiba. Bon, donk, vwala, si zòt... Alò, liv-la, nou ka twouvé yo la? Ében, liv-la, i parèt aka L'Harmattan. Alò, ki koté pou twouvé'y? An ka kwè ke i poko rivé an Gwadloup paske i parèt, yo pibliyé'y le 16 mars. Konfinman-la koumansé le 17 mars. É yo enfòmé mwen an avril ke i té parèt an mars. É i pran annik dé ou twa ègzanplè, sa pran on mwa é dèmi, paskè sé pa bato tousèl sa té ka rivé. Ében, vwala. Donk, bon, donk sinon, si zò ka envèsti talè o maten, zò ka chèché Philippe Verdon, zò ké twouvé. Wi, sé sa an té vé di. An té ka gadé si talè o maten, zò pé menm, pou sa ki présé, i ni an vèsyon nimérik. Wi, wi, zò pé twouvé, zò pé twouvé an PDF, zò ka péyé, zò ka téléchajé tousuit. Ok. Tousuitman. Wi, ében, Philippe, ében, nou pran plézi dè rètann vou, dè rèpalé dè pwoblématik a péyi-la, sa trè enpòtan, é dè nou aprann on biten kè ou té on timoun anmèdan é kè ou té enmé goumé. Donk, ou ka vwè, mwen pansé kè sé èvè laj kè ou di, bon, ba, ou mété'w a dispozisyon a péyi-la, mé gran bonè, ou té ka fè lézam, kon yo ka di, ou té ka aprann. É wi, é Philippe, ou ni frè é sè? Wi, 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 nou a sis a kaz. A kaz. Konbyen gason, konbyen fi? Ében, nou a dé gason é kat fi. A, é alò, èskè lé fi, yo pi saj ki lé gason? A, mé sétadi kè yo wòs an jénéral, paskè papa mwen, sé té on sendikalis, é sé té osi on kominis, é i toujou té ni, i té ka fè lékòl, i toujou té ni kravat wouj a'y, i di nou konsa, lè i mò, mété kravat-la anlè'y. Bon, é i mété kravat-la koté kouch a'y, é konplé-la koté kouch a'y osi, é lè i mò, nou ki abiyé'y. I rivé douvan, pa sav ki moun, épi kravat wouj a'y. Donk, pa ni pwoblèm. A, dakò. Alò, donk, sé té on fanmi a moun tioubilan, kon yo ka di. Wi, wi, wi. É i té vrèman angajé, angajé, bon. Donk, sa, sé on bon èspéryans, kwa. MRM, sékirité sosyal, méri osi. I éséyé fè politik, i éséyé fè politik. I di mwen, i tann tèlman biten, i arèsté sa vit. I arèsté sa gran bonè. A, wè. Alò, Philippe, nou, ében, ou ké di madanm a'w, ében, kè nou pran plézi dè té palé dè yo osi, paskè sa bon, sa enpòtan. É sé vré kè souvan, lè nou ka rèsèvwa moun, nou pa gè mandé pou lafanmi, mé adan, mé sé labitid a péyi Gwadloup, an jénéral, lè ou ka di on moun bonjou, ou ka mandé pou tout fanmi a'y. Wi. Mé nou pèd sé labitid-lasa, nou ka di, bon, bonjou, misyé entèl, é nou fini. Mé sé vré kè fò nou pran sé mès-lasa, paskè défwa, ében, pétèt manm-la malad, timoun-la malad, alò sa bon dè pran nouvèl a tout fanmi-la, é konsa, ében, nou ka savé sitiyasyon osi a lafanmi é moun ka vwè kè ou ka entérésé'w a tout moun. É mwen menm té byen kontan kontré zòt ankò, Pascal é vou menm, Marie. É vrèman, sé té on plézi dè viré anlè radyo-la. Mé dè tout fason, ou ja angajé an radyo-la. Wi, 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 wi. Donk, nou ka kontinyé travay-la. Alò, siman, adan lé jou ki ka vin, ében, zò ké ou ni lokazyon, mé la, nou pé palé dè klòdékòn, fwa-lasa, nou ké plis palé éfèktivman dè sitiyasyon, ében, ékonomik é komèsyal ki té andidan péyi Gwadloup dépi nanni-nannan, é labitid kè nou pèd. Zò ka sonjé té ni lolo adan, é wi, pa lwen. Hen, ou ka sonjé sa, lè ou té piti, ou té ka achté on dèmi lit luil, on kad liv mori, anfen, et cetera. Ou té ka achté sa pa saché. Ében, èskè sé dé mès é dé labitid ki kay rèvin? Yo fè nou pèd sa, yo di nou tiré, ki non a biten-lasa? É, oh là là, sitèn, é aprézan, yo ka fè nou achté bak a dlo, et cetera, et cetera. Ében, nou kay woupalé dè sa. Zò ka vwè Sankofa adan nannan a sa ki tan nou, é byen ka fè dèyè pou nou pé sa vansé. Alò, tousa, fò nou palé dè sa, é sitou kè nou savé kè andidan péyi Gwadloup, ében, ni dé granman ki ka chayé dlo aktyèlman, hen, ki oblijé chayé dlo anba mòn-la, paskè tou senpleman, dlo-la pa ka monté mòn. A pa paskè yo pa ni kontè a dlo, a pa paskè, mé dlo-la pa ka monté mòn, yo oblijé désann é les petits-enfants étant de l'autre côté, ében, tout sé difikilté-lasa, nou ka kontré an péyi Gwadloup é nou pa jen pansé kè sa té ké konsa. An menm di tan, ou ka vwè on pakèt dlo a lapli ka tonbé, lapli ka tonbé, ou ka vwè dlo ka monté, é pa ni dlo an péyi-la. Alò, tousa, ében, tousa, fò nou ouvè sa. Ében, dan kèlkè jou, ében, lè nou ké wouvin, ében, Philippe ké la èvè nou, en, pou dékatyé sa, pou palé dè sa, adan on kenzèn dè jou. Alò, pou konyéla, nou kay, ében, woupran ti tak mizik si Pascal ja pozisyoné'y, an ka sipozé, ében, nou kay pran ti bren mizik, lè tan kè nou di, ében, Philippe, ovwa, nou ka èspéré dè rèvwè'w adan 15 jou. Ok. Dakò? Ok, ok. San pwoblèm? Wi. Dakò. É la, i di nou konsa kè i kay pòté gato é chodo, sé sa? Dakò. An rété èvè'w, ou byen vwè an pa janmen pati. An té vlé kè ou fyè dè mwen. Ou toujou kenbé mwen élwanyé a tou sa ki bad trip. An sav ou ké pli bèl dèmen. Yo ka di é répété kè ou sé on paradi. Ni sa ki préféré vwè'w dè lwen. An ka santi'w kòlè, o ti péyi an mwen. Si ni on biten ki pé fè mwen vin agrésif, sé dè tann an ki mannyè sèten moun ka palé dè'w. Sa pa ka fè ayen si yo ka di an patétik, sé paskè imaj-la yo ka ba'w la pa kay èvè'w. Yo di ou chanjé, pon moun pé pa fè ayen pou'w. Mé chak fwa an lévé, sé pou ka bo mwen anlè jou. Yo di ou danjéré, yo ègzajéré, sa ja fè'w pléré dè vwè pitit a'w ka pran alé san rètou. An rété èvè'w, ou byen vwè an pa janmen pati. An té vlé kè ou fyè dè mwen. Ou toujou kenbé mwen élwanyé a tou sa ki bad trip. An sav ou ké pli bèl dèmen. Yo ka di é répété kè ou sé on paradi. Ni sa ki préféré vwè'w dè lwen. An ka santi'w kòlè, o ti péyi an mwen. Na, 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 na. Na, na, na. An ja vwè éfò, an ja vwè éfò ou ka founi. Menm lè sa pa kay, an ni lenprésyon ou ka souri. Yo ja sali non a'w, pafwa yo pa menm sav ka pou di. Yo pa menm dézolé. Non, nou ja maché ba'w, nou ja maché ba'w, nou ja kouri. Ni sa ki pli bèl ki'w, mé andidan yo ka pouri. An sav ou ni défo, sav ou ni défo, an sav ou ni. Mé a pa'w ki pli mové. Non, an rété èvè'w, ou byen vwè an pa janmen pati. An té vlé kè ou fyè dè mwen. Ou toujou kenbé mwen élwanyé a tou sa ki bad trip. An sav ou ké pli bèl dèmen. Yo ka di é répété kè ou sé on paradi. Ni sa ki préféré vwè'w dè lwen. An ka santi'w kòlè, o ti péyi an mwen. Ou bèl, ou bèl, ou ka pòté dé zabi koloré. Ou majisyèn, ou kapab dè mété on po doré. Lè yo ka di mwen an two liyé a'w, ou prézanté wéti koté chiré a'w, an toujou onoré. Asé palé an mal dè péyi an mwen, afòs nou chouboulé jòdla i an penn. Mézanmi, fò nou ban nou lanmen, andéwò é andidan, tan kè an ké vivan. Sé ké péyi an mwen, afòs nou chouboulé jòdla i an penn. Mézanmi, fò nou ban nou lanmen. Stanis Jackson. Sé Big sa. Mwen menm pa méyè ki on dòt. Fò zòt ban mwen avi a zòt. Lè an ka gadé sa ka pasé, ni dé moun fò nou pousuiv pou krim kont Lagwadloup. On pakèt moun ka mò pou mè, menm si kè a yo vin anmè. Monté alyans é vann dé frè, pou gannyé twofé a rété lontan. Pasé dé méri an éritaj, é pou lézòt yenki chomaj. On vyé ti lajan an ka gannyé, an ka gadé lézòt ka bonbansé. Mé mwen menm pa méyè ki on dòt. Fò zòt ban mwen avi a zòt. Lè an ka gadé sa ka pasé, ni dé moun fò nou pousuiv pou krim kont Lagwadloup. An ka pansé zòt dakò épi sa, fò nou pousuiv dé moun pou krim kont Lagwadloup. Paskè èvè sa nou sòti diskité èvè misyé pwofésè Verdol, sé sijé-lasa vréman, vréman rèd. É wi, wi, nou pa menm sav ka pou nou di, sé vré, nou kouté'y èvè pasyon, paskè sé vré kè fò rèkonèt kè tini tèlman biten ki ka pasé andidan péyi Gwadloup é kè moun ka fè kòmsi, ében, tout biten kay byen. Alò, zò ka pran dimansyon a difikilté kè nou ni an péyi-lasa pou nou pé sa rèsté doubout vètikal fas a tout sé kalité biten-lasa. Alò, nou, o MIR, Mouvman Entènasyonal pou lé Réparasyon, ében, tout sé biten-lasa ka entérésé nou, a pa yenki sa, mé sa ka fè pati dé biten ki ka entérésé nou, é sé byen pou sa kè nou ka di Léta fransé, an tout jan, ében, i ké oblijé réparé tout kalité abominasyon kè i ka fè dépi dé déséni anlè do a pèp Gwadloup, pèp afriken. Jou-la kè nou kontré èvè'y, nou sinyé malè an nou osi. É sé konsa, asiré pa pétèt, yo fè an sòt, yonn, dè fè dè nou dé pòtré, yo fè an sòt dè fè nou oubliyé orijin menm a moun nou yé, yo fè an sòt dè fè nou kwè, pran dlo moustach pou lèt, dè fè nou kwè dé biten ki pa ditou adan pèsonalité, adan dimansyon a moun kè nou yé. É tou senpleman, tou sa yo fè, yo fè adan on sèl bi, ében, sé té dè fè lajan. Yo mété santé dèyè, yo mété le bien vivre, le bien-être dèyè pou yo té pé sa onoré lajan. É malérèzman, nou pri adan biten-lasa. Alò, fò nou fè anpil atansyon é pran prékosyon pou nou pa transmèt lé menm abominasyon kè nou kontré an vi an nou. É sé pou sa kè a chak kou, nou ka répété, pétèt moun ni lenprésyon kè nou ka répété, rérépété nou. Fò chak moun, chak moun antan k'endividi, pran on pozisyon pou kè le kolèktif pé sa triyonfé. Sa vé di tou senpleman, en, kè a pa paskè ni 50 000 moun an lari-la, sé a moman-lasa pou ou désann, non. Fò koumansé dénonsé, fò koumansé rantré adan asosyasyon, fò koumansé fè an sòt dè kontré moun, dè palé, dè aprann, dè chèché, dè fouyé, pou pé sa tou senpleman èt on nonm vètikal doubout. I pa sifi senpleman d'atann kè tout moun an lari-la pou di, a ben, ban ay fè on kout maché an lari-la, oubyen ban ay fè on kout déklarasyon. Anfen brèf, an pa menm sav ki tèm anplwayé, mé tou sa pou di pèp Gwadloup, ében, nou sav kè tout kalité pwoblèm ki ni an péyi-la, ében, fò nou pòté mannèv pou nou pé sa déchouké moun-la ki la, ki ka viv asi do an nou. Ni on moun ki ka di souvan kè i vé pa transmèt a timoun a'y konba, i ja tan kè konba arété, i ja tan kè i viv an péyi a'y, kè i arété siviv, ében, mwen, an ka kwè kè nou tout, nou ka aspiré a sa, nou tout, sé sa nou anvi, é kè i ja tan kè sa rivé. Alò, pou tou sa rivé, ében, fò nou, kon i yé la, rantré an konba-la, pou nou pé pa transmèt konba. Éfèktivman, fò dépi kon i yé la, ében, nou fè sa i fo pou sa pa kontinyé dèmen, apré dèmen, é apré, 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 apré dèmen. Le peuple africain a déjà assez souffert, a déjà assez supporté, s'est trouvé divisé et semé sur tous les continents du monde, et malgré ça, il s'est adapté, il a fait en sorte de ne pas en vouloir aux autres, au contraire, il a continué à prôner l'amour. Ében wi, ében sé té on moun ki té ka di sa osi, ében i té ni toutafè rézon, é nou ka di, sé sa ki rivé, en. Lè yo ay an péyi Lafrik, ében, yo fè nou kwè on sèten nonb dè biten, nou ouvè kaz an nou ba yo, nou rèsèvwa yo, yo kouyonnen nou, yo chapé èvè nou, yo mennen nou anba jouk, yo fè on pakèt abominasyon, é nou menm pa anvi rèkonèt moun-la nou yé la. Mé, sé sa nou pé di. Nou ka lésé zòt pozé zòt lé kèsyon, lé bòn kèsyon. Le MIR, Mouvement International pour les Réparations, plis kè jamè ka di, ében, i ja tan kè ansanm, ansanm, ében, nou gadé byen douvan nou pou dèmen pé sa pli bèl. Pascal, sé on jenn papa. Pascal ni dé timoun, on tifi, on ti gason. Ka ou té swété pou timoun a'w dèmen, Pascal? Lasanté. Lasanté, lavi san klòdékòn é san pèstisid. Mé sé on biten ki konpliké jòdijou. Sé vré. Ou vwè, an di konsa, an kay achté tè, an kay mété adan pòtaflè. I di mwen gadé lajan mwen, paskè an kay achté anmèdasyon. Ou kay achté pwoblèm. Alò, ou ka vwè, donk, touvé, lè ou ka tann tou sa, lè ou ka gadé jan péyi-la an soufrans, ou ka vwè kè jénès a'w ka pati, ou ka vwè kè granmoun a'w, yo ka pawòké yo, ou ka vwè sé biten-lasa, ou antren dè pozé'w lakèsyon, mé ka ki ni dè bon andidan péyi Gwadloup? Èskè péyi-lasa pa ni enki pwoblèm? É poutan, pandan kè vou ou ka pozé'w lakèsyon, ka ki ni dè bon, ou ka vwè kawgo ka déchajé moun an péyi a'w, ka vin achté tè, ka vin enstalé yo. Mi la kontradiksyon. Pandan vou. Nou sé, alò, bon, pou sa ki ki an spiritialité, an ké di, anfen, pétèt ke yo sav, pétèt ke yo pa sav, mé bon, sé lidé an mwen an ka transmèt, nou adan an tan de déjénérésans. É sa vé di ke nou an gran difikilté. Donk, adan difikilté-la, ni koté ki pli bèl ke dòt. Donk, si moun ka vin, sé ke menm si nou an difikilté, menm si ni pwoblèm, déja, bon, an ka pansé pon koté ni lavi ki parfè. Ben, menm si nou an difikilté, péyi-la bèl. Sé pou sa an pasé mòso-la dè talè-la, pou di ke, ben, Lil an nou sé an paradi. An té ka chèché non-la. Wi, Lil an nou sé an paradi, é sé pa pou ayen ke moun ka débaké. É tou senpleman. Donk, fo pa nou pè dè rété a kaz an nou é dè goumé pou sa ki tan nou é pou fanmi an nou é pou timoun an nou dèmen. Asiré pa pétèt aché. Wi, wi, péyi an nou sé on bèl péyi, sé on péyi, ében, ola, ében, fò nou aprann viv é fò nou aprann chanjé lé biten. Alò, sé vré ke ni pwoblèm a dlo, ében, sé vré ke ni pwoblèm a travay, sé vré, ében, ni tout sé pwoblèm-lasa dòt koté. La diférans ki ni, sé ke nou ni fanmi alantou an nou ki pé ban nou lanmen fò. La diférans ki ni avè dòt péyi, sé ke nou ni on klima ki ka pèmèt nou dè viv nenpòt koté, en, andidan péyi-la menm, dè fè on sèten nonb dè biten. Péyi an nou ni tout kalité pwoblèm ki ni toupatou, mé nou ni labitid dè maréré an nou pou nou pé sa afwonté ladvèsité, afwonté pwoblèm ki pé ni, afwonté difikilté ki ni, é a chak kou nou ka woutonbé si dé pyé an nou. Alò, annou òganizé nou pou nou pé sa kontinyé chanté chanson-lasa. Sé vré ke péyi-la bèl, i bèl toubònman. Nou ka rivé an bout a émisyon-la, mé nou ka di nou ovwa, é nou ka di nou, ében, adan 15 jou, nou ka rètwouvé nou. Dimanch pwochen, zò ké wouvin èvè Sankofa, émisyon a Lemire anlè Radyo Tanbou, on radyo a jòdi èvè lidé a dèmen, on lidé a kaskòd, on lidé a pran doubout an nou, a rèsté vètikal. É wi, ében vwala, é nou ka swété zòt dè pasé on bon fen dimanch, an ké di, en, pasé on bon moman, pozé zòt trankilman, mennen réflèksyon, gadé vwè ka zòt pé fè, an ka woudi, moun, antanke moun, endividi, dakò, pou pé sa dèmen sanblé le collectif. Wi, sé nou tout ki pou travay pou péyi an nou. Fo pa nou atann ke sé lòt-la ki fè. Sé a nou dè fè pou nou pé vansé. É sa ka koumansé andidan kaz-la, èvè tou piti fanmi-la. Ou pé di sa. Bon dimanch. Bon dimanch. Tout moun a ka di Lolokòs sé on krim kont limanité. Tout Jwif mété yo tèt ansanm pou alé plédé kòz a yo. Tribinal entènasyonal étidyé stati Nuremberg. L'ONU fè gran asanblé, siyonis réabilité. Ka nou ka fè? Ni lòd établi ka pasé, pasé lèsklavaj sou silans. Nèg sivil é menm préjidis ka mandé réabilité. Èskè ni dé pwa dé mèzi, on jistis a dé vitès? Lèsklavaj pasé sou silans, sé on krim kont limanité.